Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай Делан къинхетамца, алхьамдулиллахь, хӀокху безачу Шаъбан баттахь чохь Бараат буьйса, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, леррина буьйса ю иза, Дала шен къинхетам тӀебоссош буьйса ю иза. Бараат буьйса цигахь нислуш, вай махкара 200 герга саг Ӏумрате богӀуш бу. ТӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжас, Дала Ӏалаш войла иза, вай мехкан Аймани-Хьаьжас, Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла. Цу меттехь Ӏумрат деш, Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан Элчанна зерат деш, Дела хьахош, доьӀнаш а деш, дӀабоьлхуш бусулба нах бу тахана. Оцу бусулба нехан дог хьастар а, цигахь оцу Ӏамалах хила йолуш йолу ял цхьа а шеко йоцуш, иза вай мехкан Аймани-Хьаьжина а, вай мехкаден Рамзан-Хьаьжина царна тептарш дӀаяздар ду. Массо а хенахь иштта бусулба нехан дог хьоста цара, бусулба нах хьаьжза а йохуьйту, Ӏумрате а йохуьйту. Окху шарахь РабиӀул-Аввал баттахь а бахийтинера, хӀинца окху Шаъбан баттахь чохь а бохуьйтуш бу. Веза хила волчу Дала диканца бекхам бойла, веза хила волчу Дала тӀебогӀуш болу массо а бала а, сингаттам а, гӀайгӀа а, лазар, питана буха а тухуш, тӀебеанарг дӀа а ойбуш, эзар-эзар ийман, беркат чу дерзош, вай паччахь, вай къам, Элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалаш а беш, Украин махкахь къахьегаш болу вай вежарий Ӏалаш а беш, Дала къобал сагӀа дойла, веза хила волчу Дала тӀаьхье беркате а йойла. Бакъдолуш цига даха ницкъ болуш я таронаш йолуш дац, Делан къинхетамца бахьана хӀоьттина, Делан Элчан ровзате а доьллуш, Дала мукъалахь зераш дийр ду кхо. Дала ма мохк боьхур бу, паччахь воьхур ву, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла. Делан къинхетамца паччахьо даим ша комаьрша хиларех терра, тахана Макка-Мединате Ӏумрат, зерат бохуьйтуш нах бу. Веза хила волу Дала диканца бекхам бойла, цунна Дела реза хуьлийла, Дала сагӀа дойла цо мел лелош дерг. Ӏумрате Макка ваха ца лууш цхьа а да хир вац. Оцу боьлхучарна юкъе тхо а нисделла, иза вай паччахьан беркат ду. Дала шегара хаза ял лойла. Дела а, Делан Элча а, устаз реза хила. Веза волчу АллахӀ Дала реза хуьлда вай паччахьна хӀокхуза дахийтарна. ЧӀогӀа сатесна дара цига кхача а, цига даха а, аьтту ца болуш дукха хен хан, заман дӀа а яьллера. АллахӀ реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла, Дала сагӀа дойла.